Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Asé de murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, beggún gom tom asé buli acá gorír. Ar zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol, mocwara di aiccó Rohingya koumor faidalla, beggúnoré Allaye jazaye háir gorouk. Kiyá zendilla Rohingya koumor right adde hókkan loibolla Arkanottu kucíc adde minnot gorór, zetodin foijjonto Rohingya koumor hók adde right bodola loi no fare, etodin foijjonto incállah onora nojuwan báiyain ókkol, Rohingya koumor hándan ókkol fura kucíc gorí zaibou buli incállah acá gorír. Toi aziya onorar miyonttu ekkán mocwara dibolla mone hoódde honnán, añárar Rohingya koumor activist, añárar Rohingya koumor murubbi, baár decór mazé tákiyoré Rohingya koumor hókolla buli beca beci minnot adde kucíc gorér. Rohingya koum zedún asé edúnoré lifílle de hókkan, giyé goi de izzottán, right tán loibolla buli beca beci kucíc goijjé, minnot goijjé. Bout doilla bodilla tará kélaiyóre saiyé. Mohor aijjó foijjonto ítara honó dahottí Rohingya koumoré hók adde right bodola lodi faribó de híyanor honó ekkán acá yó ar gorá nozaibó de híyan fura Rohingya koumottú dilottú de asé keliyar loi dhúfi lon sa, sáf gorí felom sa. Yíanoré acá adde gorí tákile añára Rohingya koumottú beca beci sámme añára aró bekufai goijjúm bálla hén hoibolla mone hoór. Uggúa pablik hísabe hoóidde bái. Toi añára Rohingya koumor murubbi ókkol, Rohingya koumor activist ókkol, Rohingya koumolla ham gorór buli hoi házar házar party ókkol banai raikké de murubbi ókkol, elómdar ókkol, duniyaré buzádde Rohingya koumor hók hoóde, right hoóde yían Bormá sorhare noder, en hoiyóre de asé, Rohingya buli hoi mani nolor, en hoiyóre de asé, iín Rohingya koumor activist adde, elómdar, organization mane mane Rohingya koumor namor uore ítara hoódde. Bormáye Rohingya koumor hók difílle. Bormáye Rohingya koumor hók difílle. Toi Rohingya koumor hók Rohingya koume zodi loi nozaníle, golotor mazé tákile, Bormáre hosúri di, duniyaré bekuf banai, Rohingya koumor pablikore buz diyóre faida asé né baázi ókkol? Faida nái toó. Ehón alhamdulillah, 2016 9 October lóti aijja foijjonto hísab gorí sailé Bormá sorhare Rohingya koumoré hók difílle. Tóile Rohingya koume hók yíanoré tanatani, sulasuli, baade fitna fosad loi hók yíanoré de asé hoóñcori difíle de héndilla yó dahá zar. Hók yían honnán, ze Arkanor mazé 1942 lóti, 1942, 1942 lóti Arkanor mazé asé de koum híbaye ehón Rohingya koumoré zulúm goródde e bagi ibáye aijja foijjonto lóti Rohingya koumoré mariyóre aiyédde. Rohingya koumoré hítara kobul gorí nolodde. Bormáye kobul gorí loiyé. Aññí uggúa pablik hísabe dahái didde onoráre. Keéngorí Bormáye kobul gorí loiyé de yían dahái didde. Toh Bormáye zodi ehón Min Aung Hlaing e Rohingya thaiyón sáburi hoi mani loiyé, toh Arkanor íbaye de mani nolor. Faida ki asé? Yíanolla bóli Rohingya koumor hók Rohingya koumoré no dedde hétolla. Aziya Bormar militariye koum íbaré engorí maredde no ni? Bormar militariye Rohingya koumoré hók no dedde. Honó hálotor mazé tarár bagi guruf íbaye Rohingya buli hoi kobul gorí no lodde Arkanor zagar uore. Mohor bái, Arkanor mazé Rohingya de Mog asé de na bái? Borma to, Borma to asé de. To Bormaye Mogoré kiyólla marer? Yián buzá foribó to. To Bormaye Mogoré marer, Rohingyar kissú gurufe Mogoré marer. Tóile dunúwaye Mogoré maranor zoriya Rohingya koumor hók aiccé no ni? To Bormaye ehón aiyóre Rohingyar larái goródde fati inoré marer né? Main point or hotá hoóidde. Añára pablik hísabe hoóidde bái. Nizor ekkán opinion or onorar moddé hoóidde. Bormaye Rohingya lorí cúra dóijje de fati ókkolore Bormaye ehóno pelin loi aiyóre marer né? Yíanor mani ki? Rohingya koumoré hók diyé diya. Tóile Rohingya koume zibáre marer, Bormaye híbare marer de. To Rohingya koumoré hók diyé de no ni? Bormar militarir fúañti ar edda hottí Rohingyar fuain miliyóre taráre marer hoilé, ar edda hottí Rohingya ki nam bóle hoó, Arkanor de asé, uttor dá hottí Rohingyar nojuwan ókkole ducmon íbare marer hoilé, sairó dá hottí ducmon íbare marer hoilé Rohingya koumor hók diyé no ni? Engorí loiyóre galor bútore golai diya foribó niki? Min Aung Hlaing ottú. To Min Aung Hlaing e ek thaimor uore ehón zedún lorí cúra Rohingya koumor thonlere samma ókkolor átor mazé asé. Ki hoitó saidde? Zedún ehón zeto dóilla guruf Rohingya koumottú larái lorí cúra dóijje. To lorí cúra iín kara gorí cek gorí soó zai bekkúne. Bála gorí thánda demar loi cek gorí soó zai. Ki Ziran decór, ki Bormar decór bútore lorí cúra. Zikká ók, foicá di, foicá di kinok, modot gorók, yían ekkán alok mamala. Tóile ki nam bóli hoó, dunúwaye mariyóre, dunúwaye maranor mani ki? Rohingya koumor hók loi, hók loi bolla maredde. Zibá bagi guruf Rohingyareyó zulum goijjé, Bormareyó zulum goijjé, ítarar hókumot íbare hoñcori di félaibolla bóli óra larái goródde hítara loi. Tóile ere Rohingya zibá Borma loi miliyóre larái gorér, tarár hók aigiyé goi no ni bái? Tarár hók aigiyé goi no ni? Zará tor mazé tagot asé, ítar hók fa de. Hanile hók no fa. Hanile hók no fa. Étolla bóli óre Rohingya koumor lorí cúra fati zin asé, iínoré hoñcori dibolla kucíc no goijjó. Rohingyar nojuwan ókkolor bútore fitna fosad lagai dibolla kucíc no goijjó. Allar hañsé gunáhar bondar boniba. Koumoré fati banai koum bisibolla kucíc no goríba. Mor pablikor torfóttu thaimor uore iín diklear gorá zaibo. Koum ki hoiyé de, koumor nojuwan ókkolore fati banaiyóre, fatire miyontu diyóre, namman miyontu diyóre, zin duniyaré bisiyóre thiañ háibolla kucíc gorór. Rohingya koumor hók rikká no zaiyóre, e hosara mal doulotor fisali foriyóre, koumoré borbad dibolla kucíc gorór. Allar ducmon ókkol, munafekor fuain ókkol, onorá bála ói zogói. Onorá farar nam, onorár bafor nam, onorár nizor nam, onorá duniyar uore Rohingya koumoré hondila gorí óre gañthagati goijjó. Rohingya koumoré síkor mazé gólaiyoré fura diyoré hábaiyó. Ar háor onorá. Iín sáf sáf goríyoré, keéngorí háiyo, keéngorí sík banaiyó, keéngorí síkor bútore gussó golaiyó, iín foijjonto pablike zana asé, mohot thaimor uore zana dibou. Hétte fit basi nofaríba onorá. Meherbani gorí fitna fosad nogorí, bála goríyoré Rohingya koumor hók de asé Bormaye di féille, Borma loi, onorá loi, ehón ekkán mouka óiye Rohingya koumor hók loibolla, yían motá féli félo. Fitna fosad nogoijjó, dalali tabbe nogoijjó. Koumoré koume sel nomaijjó ar. Nojuwana fatir bútore fitna fosad lagai nodiyó. Honó halote moi fitna fosad lagai dibolla ezazot nái, añára pablikor torfóttu hoóidde. Bicí háiyo, bicí gáiyo, bicí goijjó. Koum duniyar agamata sáhar nahár óigiyoi. Ar koumoré dúha nodiyó. Bicí ekkán ehón Arkanor mazé Rohingya koumor hók mari mori loibolla buli beca beci boro mouka Allah taala de asé, ki nam ore hoó, banai di féille. Kissú murubbi ókkolor zoriya, kissú amir sáb ókkolor borkotor zoriya, kucítor zoriya. Yíanor uore minnot goró. Yíanor ejendar mazé tákiyoré, yíanor rastar uore tákiyoré, polisi adde demaki nengari nobodoliyoré, cúndor gorí ham gorí zaibou buli incállah acá gorí. Mohor uán nobuzíba, Rohingya koumor munafekor hoñsara dai ókkol, Rohingya koumoré gussoré síkor mazé gola di fura di háiyoré zindigi goródde baár decór mazé kissú kissú murubbi munafek ókkol, onorá uán nobuzíba, Rohingya koume hók nofaibó. Onorá uán nobuzíba, Rohingya koume hók loi nozane, en nobuzó. Hók loiya. Mohor Rohingya koume pablike uán nozane. Onorá kiyólla edún fitna goródde? Zibáye Rohingya koumoré 1942 ollóti mariyoré aijja foijjonto aiccé, íin loi miliyoré ham goródde. Íin loi mili ham goríyoré de asé, ki nam ore hoó, doulotoré hásil goríbolla, zibá de asé Rohingya koumolla cúnar Mokka banai raikké íba loibolla, mohor Rohingya koumoré zogora diyoré, ducmon loi miliyoré, honódin óito dibo né? Ei, Rohingya koumor munafek ókkol, koum besaiya ókkol, Arkanor uore zetodin Rohingya koumor hók nofa, gasór kesa fata uda furai di félaibo. Yían mani raikkó. Hodún goríba tabbe ar, hotokkal goríba har tabbe ar. Yá Rohingya koumor ducmonoré Bormaye marer. Borma loi tabbe goró. Rohingya koumor ducmonoré Rohingyar nojuwane marer. Rohingyar nojuwane íba tabbe goró. Tuáñra ar bad de asé, Rohingya koumoré 1942 ollóti mari aiccé de ítara tabbe goródde, zoura maincór fuain ókkol, beháiya maincór hándan ókkol, dalalor hándan ókkol. Tuáñrattú aijjó azzur ómore Mohor pablike onorár fuain uggúa uggúa, uggúa uggúa beggún zane. Hóbordar, Rohingya koumor hók faibolla, Rohingya koumor izzotoré wafes loibolla, Rohingya koumor bodola loibolla, Rohingya koumor rait loibolla, endilla thaim adde ottó solodde thaimor mazé munafike fura nogoríba. Januaror fuain ókkol. Foñsa siyasot ín koumor miyottú ar nogoríba. Keliyar loi mana gorá zar. Suddi dalalor fuain ókkol. Zar loge Rohingya koumolla tabbe gorá fore tarár fúañti goró. Honó ocubida nái, onoráre welcome goríyum. Ziín Rohingya nojuwan ókkole Rohingya koumor ducmon ókkolore Arkanor bútore marer, ítarar dalal goró, ítarar tabbe goró, manúic ínoré solluk goríyum. Ziíne Rohingya koumor ducmon ókkolóre zebáfe marer, ze zagattú mariyó marok, ítarare welcome goríyum, tará tabbe goríyum, tará dalali goríyum. Yalla, Rohingya koumor hók lodde tolla ítara dalali gorídde, ítara tabbe gorídde. E kuttar fuain ekkán héndilla motabe solibá de. Hóbordar. 1942 or lóti aziya foijjonto Rohingya koumore zunicat gorí aiyédde híbar dalali adde tabbe zodi onora goró de óile, onora cúoror fuain adde kuñiror fuain, munafekor fuain. Ar no goijjó Rohingya koumore borbadi. Mana gorá zar. Mana gorá zar en hoidde pablikor torfóttu. Aijja koumor fisali 1982 lóti lela gorí cek goríyore faiyí de hotá, onorár miyonttu aziya 2025 fúrai zargói, 2026 gólorai. Yíanolla bóli hotá inde asé dilor bútottu onorá pablik báiyain ókkolór miyonttu, nojuwan ókkolór miyonttu zanai diya giyé. Onoráttu Rohingya koumor hók loibolla Arkanor uore Rohingya maa boinainor bodola lodde, Rohingya koumor hók lodde, nojuwan ókkolólla onoráttu baáre honó kiccú gorá noforibó. Age Allar rahámot. Thuthule gorá noforibó. Tintas Rohingya koumor miyonttu ar no kélaiyé, boóut kélai félaiyé. Duniya zedún Rohingya koumolla, Rohingya baade oinno dec adde koume modot goríbolla toiyar asé. Ítara hare modot goríle e Rohingya mozolum iíne de asé, bodola faibo, rait faibo, hók faibo, doulot ókkol, gór duar ókkol wapes faibo. Yían duniya ola Rohingya baade dec óite, pablik óite tará buzíyore lifílle. Ín Rohingya koumor hoñsara manúic onorá beggúne zano. Sudu fudur goríba beggún sai bútore golíba goi. Uñciyar ói zogói. Koum salak ói giyói. Onoráttu thuthule Arkanor Rohingya koumor hók loibolla nojuwan ókkole mili zuli larái gorédde híyanor uore tuáñra onorá ethek ebbar luwá no goríba. Ze ducconore marer, incálla yaki marer, sámmiye maribó, Rohingya koumor hók loibó. Ziíne ehón fiça hár Arkanor uore, ze bagiye Rohingya koumore borbad di félaiyé, híinor dalali adde tabbe goródde januaror fuain ókkol. Onoráre añára pablikor torfóttu noiya bosór gólorai onoráre keliyar mana gorá zar. Eçé mone hoilé mor báita hók, mone hoilé mor elómdatta hók, mone hoilé mor murubbita hók, mone hoilé mor alemta hók, mone hoilé mor ektivista hók. Iín óibode beggún januaror fuain adde cúoror fuain, kuñiror fuain, munafekor fuain. Onorá tabbe bono sáñddo hare, ziín añára ducmon ókkolore mariyore ehónor hálotor uore Arkanor sairó dahottí gíriyore marer. Hítarar dalali bono, hítarar tabbe goró, hítarare sáñddo. Onoráttu ar kiccú gorá noforibó. Mohor ducconor dalal boni, Rohingyar hók adde, rait lodde, bodola lodde, híinoré luksán goríle, añára onoráre Allaye maf nogoríbo, añára fura Rohingya koumor maa boinain ókkole, nojuwan ókkole, murubbi ókkole onoráre maf nogoríbo. Allar waste dalali yían adde tabbe yían nogoríba. Onoráttu tabbe gorá forer, ducconore maredde ítarar tabbe goró. Íba ze guruf óibok, doónti maillé marok, uttottí maillé marok, fukottí maillé marok, ducconore zetará marer, hítarar dalali goró, hítarar foot dóro, hítarar tabbe goró, hítaralla zan do, hítaralla abas tuló, yían welcome. Mor endilla ekkán afre adde, afre niyolibar thaimot, hók kam faibar thaimot mazé onorá ki nam ore hoó, zendilla de asé, cíng bodola fán bodoliyóre, aijja 80-90 bosór zulum gorí aiccé dé Rohingya koumoré ítararé sáñt diyóre noiya plan zibá gorór, hók loito saádde, hók loibolla tíaiyé dé, hítararé lussam foóñsaibolla kucíc gorór. Onoráre januaror fuain matát diyé ré bái, onoráre cúoror fuain matát diyé ré bái, onoráre dase ki nam bóle hoó, munafek matát diyé ré bái. Allaye de honó añáráre guná no likíbo ínot. Allaye de añáráre aró, alhamdulillah, bicí sóab dibo. Dahái didde fura koumor miónti munafek honnúa, cúoror fua honnúa, januaror fua honnúa, dalal tabbe honnúa. Dalal tabbe goró, gom maincólla goró. Ziíne Rohingya koumor hók lor, ziíne Rohingya koumor ducmonoré marer, tarálla dalal tabbe goró. Añára ítararé welcome gorír, ítararé añára salam gorír. Etolla báiyain ókkol, añára onor clip lamaitam no. Te añára lamaiyé dé ín kissú añára nojuwan fuain ókkol, añára public or torfóttu buzái don, yián añárálla beca beci zorurot. Añí honikiyóre attack goijjí dé no, hókkan dahái diyé dé. Ze tará aijja zindigi bór añárar koumoré zulum gorí aiyér, hítara tabbe bonodde arbar, hítara tabbe boni koumor hók lodde hítararé lussam goríbolla kucíc goródde januaror fuain ókkol, ín abba abodon no goríba. Ar ziyán ekkán de asé Rohingya koumor thoñ loiyóre samare miónti diyóre, cúnar anda háibolla kucíc gorór, Allar kosom saiyór bútore góliba goi, hóbordar. Zar hók taré zaibo dé. Ze andaré dóri raikké te hoi fare, haré diya foré dé hók íba. Tuáñra mazótti laha mari mari dóilla bodoilla, ki nam bóli hoó, video dahái, dóilla bodoilla group dahái, dóilla bodoilla mamala dahái, dóilla bodoilla kélai. Anda íba onorá háito soódde honódin, honódin hái faribá? Onorá ze tará híinor uore kélor, hítara buzí faribó de añár hotá yían. Ar honókiye honó buzí nofaribó, ar oinno public báiyain ókkol, onoráttu añí maf sai, onorá buzí nofaribá kéla íba. Ki kéla solodde Rohingya koumor bútore? Kiyólla hár hotáre social media mazé kúla hala hoi nofaré. Ki solodde, kiyólla holne tabbe golodde? Endilla uggúa ziníc Rohingya koumolla anda uggúa boni roiyé, alhamdulillah, cúnar anda. Íba haré dibo de? Ze tará minnot gorí koumoré hók aní di fare, ítararé dibo de. Ei januaror fuain edde cúoror fuain Rohingya koumoré 1942 or lóti mariyóre aiyédde hítarar tabbe gorí dec, hítarar fúañti mili, añára Rohingya koumor hók loi embassy ola banai, hítarar théngor tole zuta banaiyóre anda íba háita honódin ói nofaré. Iín akoloré icára, biakkoloré te icára. Onorá hé duror mazé nozaiba. Añár clip yían ze fúne te buzí faribó, añí ki hoiddé yían. Hóbordar, zodi saiyór bútore góille de héndilla zodi, oinno manúic góille de héndilla zodi, onorátti góilto mone hoilé, fitna gorí Rohingya koumor hókor ki nam bóle ducmonor théngor tole diyóre de asé, anda íba háito soódde óile, onorá saiyór bútore zindigi bór góliba goi. Úñciyar. Ebar public ottu ki abar niyolor yíanoré, onorá raite dine bidiyó buhól loile gúm zaiyóre báfi saiyó, iín ki hoódde public e. Yíanottú dure zaiba goi. Fitna nogoríba. Tabbe yar loi goró. Ze hók sar, sairó dahottí marer, Rohingya koumor izzotor bodola lor, Rohingya koumoré hók aní der, ítarar tabbe goró. Hítarar fot dóro. Ítararé gaa dúwai do. Ítarar dalali goró. Onoráre welcome, onoráre soluk gorír, salam gorír.